Lugar? Hindi! Tao, hayop, bagay, lugar. Hindi! Pangalan. Galing manglanisin, ha? Pangalan. Hindi! Tagalog. Pwede! Category. Category ba? Tao, hayop, bagay, lugar. Hindi! Category! Pagkain na sinabi. Pagkain. Oo! Pagkain na. Filipino word. Sinigang. Isabaw. Pasta. Prito. Pwede! Mga barbecue gano'n. Pwede! Manok. Dito manok. Pwede! Isi baboy. Baboy. Pwede yun, Chen? Lechon manok. Lechon baboy. Lechon baboy. Lechon.